Kali ma kalang? Kedamtang aningkan Timung Sangho mena phuchevak dolo ke di. Aningkanvang ke di. Ke konatlo border kerai ke? Tuliram Ronghang bi pulo pini border alam ningje-edet ke. Pini arni Oriol Timung apran damji aphan bi pulo border nangraipo pu ningje-edet ke. Rat atum arjunang ma arjunangne? Arjunangpo ke di. Pini pi apotlo Tuliram Ronghang statement pi-edet? Oriol Ronghang apran damji ajoine lakh 10 nangpipo pu ke pai ke netum nangkroi thekthe. Kali ma kalang? Kali ma kalang? Diphu a-constituency along APHLC pen MAC kachepate along pavedet nang poisa nangpipo pu ke netum kroikre. Kroi ma? Kroikre, nelitum kroikre. Tangka maha le netum kethe kali. Nelitum longle phelang, nelitum adet si kethe. Kali ma kalang? Neli so nisu atum, voreng avarsai long avarsai do nangji. Neli hem, neli rit, kedo, kethak ajakong ilitum long do nangji. Kali ma kalang? Lahai si nelitum APHLC atum power vanglote klemponpo. Lasi non kevangji assembly election tame ilitum mesen pen APHLC kachepahaiji aphan pini ason amei so ilitum dengponbomlo. Nanglitum dak Hanseyapan along nelitum nangle tong thekthedetlo tame nanglitum aphan diya chohanglo. Angkangpi, Socheng, Amri, Amreng, lapen Chinthong, lapen Kopili, Rongkhang, Duar Amla, lahai homosti along kedam nelitum pachimit mesen atum klemponlo. Atumi arjong, Kopili along tame ilitum meeting dolo non ason, pini Bithung dolo, penap jongjong tame Rongkhang dopo, Socheng, Duar Amla, Amri, Chinthong tame, lason amei si ilitum doponbompo. Lasi, nanglitum phere nangne, pherak nangne, Orunodoi epak pen ke, lake ilitum edet ilitum jokje. Kali ma kalang? Hemso isi nangpikok ke lake, ilitum ekai along nangdunde. Kali ma kalang? PM Kisan lake nangpichom lake itum, eso isi aphan chapareng-i dorde. Kali ma kalang? Lasi, BJP, mate BJP along achamcha atum, dei, angsong ta kali, arum ta kali do atum. Latum aphan nelitum pu ingtung. Orunodoi amen pen, PM Kisan amen pen, IAY amen pen, rong rup arat aphan pamanghuri therhapri. Cholo kadi, lake Orunodoi ke lake, mate PMAY mate hemso haladak aron along tokteje, APHLC atum Orunodoi longle, PMAY hem longle, lapen job card longle pu hadak ketok ave. Government atum pulo, kedukdet, kavedet atum aphan ke, adon tin asarpimar tame, Orunodoi long nangji, PMAY hem long nangji, ration card long nangji pusi hadak ketok. Kali ma kalang? Jongsi komatne BJP dak Hanseyapan adung arai, Kopili parai adung arai, ta mane dolang pulo tangte thon kether ke ha bang dolo pulo tangte, APHLC pen nangtum aphan case nangpisi hem kangsam nangdengji lake. Choi kadi? Lapen, pini tame nelitum pachinilo, Hanseyapan along, sarpimar atum Orunodoi a-form kelongdunde atum dolang pulo tangte, ilitum dak PS along President Secretary, Hokuram lo, Rajiv lo, alanglitum aphan pachinilo, alanglitum pen nangtum form ponnoi, form akejoi pen nangtum fill up noi, nelitum APHLC pen DC office tame nangpali pidam pu nangtum longvekpo lake. Choi kadi? Lasi lahai hui ke nangtum matha nangne. Non herjong, Tuliram Ronghang klemlilo. APHLC atum asar J I Kathar ke thekse, Sixth Schedule aron along, paragraph kethom, angdengpi kethom along ketok doje, inglong aso atum anke, Terang hem noi, Teron hem noi, Rongpi hem noi, Hanse hem noi, adon tin ta amethang longle patta long-et nangji pusi ajakong nangpi-etlo. Kali ma kalang di? Tuliram Ronghang abang Sixth Schedule langledet amat, Ram Hok a-form kipi ningal don ke alangli abang ke purthimi akemang pu pirong. Kali ma kalang? Anke purthimi akemang pu pilo mesenlo, nelitum ta ning aronglo. Purthimi kemang kipi ke nelitum thang pudunde. Seta halaso purthimi kemang alongle patta abang ke nang survey ta nang survey pedet. Di, kita mate chen pen nangpun pedet. Di, la-an ta kalilang, hala trace map along kedo ning ta, a-map ta avedet. A-map ta ave, measurement ta ave, lapen nang survey ta nang survey ave, lake longle patta pu itum pu ni ma? Pu ne ke di. Jongsi laso longle patta nangtum dengdunde, ningkan kethom phli pike ke tebok terai pen chamar kot dun jokji. Kali ma kalang? Alongle hisap avepin nang pulo patta ding anpo. Dei, lasi longle patta nangpi pulo tangte APHLC atum si lake klem thekji. Athema Sixth Schedule along kelang pensi nangklem unji. Ram hok mate patta ke APHLC atum si pachunpo, lake chonghong ding do. Chonghong ke dei. Lalo. Lasi apor ta dolo. Chethan mate chethan meme dolang. Lapen BJP atum pulo Autonomous State ke itum vanpo pu ke dei. Hailonde Autonomous State vanpo pu ke dei. Te non Autonomous State van theklo ma Tuliram Ronghang? Vanve ke dei. Autonomous State kehang kechoi ke Jem Hanse pen Peter Tisso aphan. Dei. Peter Tisso abang ebe an hamdunlo abang non jail thapthot. Jutkoklo ke dei. Non Tuliram Ronghang achehamdam haihe. Peter ta abang jail arlo si do. Jem Hanse abang kachepatulo. Jutdamlo ke dei. Lasi APHLC aphan ke nangchopatardunri. Nangchomathadunri. Kenglep kengsep pensi kam keklem. Lake ilitum ke pachunvekji lake. Choi ke dei. Lasi non kevangji ilitum mesen pen chepahai lonang. BJP atum lapen kaprek kaprek aparty atum nangcheparjanji. Halabangso kacheparjan along make nanglitum ke lake lam no, lam marek ta nangtum tindundedet nangpo. Arju-onglo nangtum nangkachubai. Kali mati. Komane mana party jongsi vanglo pulo tangte, kovua kevang pulo nangtum pudunkok ta choklo. Kali ma kali. Akimi alam an than dikang ke mati. Lasi vuak pulo pukok choklo. Seta APHLC atum vanglo pulo tangte, nanglitum nangchetodun nangpo, nangcherapdun nangpo, lapen ajak sikrung alam ilitum nangtum nangkethan dolang, lake kechunpo pulote itum nangthanpo, non ma ke nangthan lote, BJP atum nangchethidundetle mati. Lasi nangthandelo, itum secret pen itum pachun nang. Choi ke dei. Okay, neli nangtum aphan kadokave an me chorolo, Hanse Japan arat, mekar methur pen chenglok, rong asar pen chenglok, kadokave tame ansose paklar chen paklar bong pen padolonang, non kevangjilang ilitum APHLC aphan ansose kacherapji aphan bor-ilonang, lasi neli nangtum aphan kadokave aphan tame choro pensi, neli lamthe la nington.